Ema barak seidauk deskobre didi'ak sítiu turizmu naturál iha Sentru Knua Atekru, iha Postu Ataúro, Munisípiu Dili. Tuirmai, ami lori ba telespetadór sira, ita bá akompaña hamutuk reportajen espesiál husi ekipa RTTL kona-ba Inur Ataúro. Illa Ataúro hanesan illa ki'ikoan situa aproximadamente ho kilómetru 25 husi norte sidade Dili, kapitál Timor-Leste. Illa Manukoko, koñesidu ho Illa Ataúro. Ataúro iha tempu uluk sai hanesan fatin ba dadur timoroan sira ne'ebé kontra Estadu koloniál portugés, ho nia signifikadu lian Mandroni, ata katak kastigu, uru katak kakun, timoroan ne'ebé hetan kastigu sira-nia han fatin mak iha kakun. Istória Illa Manukoko mai husi jerasaun lisan tolu, ida Mandroni, rua Makili, no Makadadi ne'ebé beiala sira husik hela hanesan eransa ba jerasaun foun sira. Iha tempu Indonézia, Illa Manukoko troka ho naran Pulau Kambing, no agora Illa Manukoko koñesidu ho naran Ataúro. Jeografikamente, Illa Ataúro baliza ho Tasi Timor iha parte norte nian. Husi parte súl, baliza ho Illa Alor no liran Indonézia iha parte oeste nian. Illa Ataúro nia naruk ho luan hamutuk kilómetru kuadradu 150. Foho Manukoko hanesan foho ida ne'ebé aas liu iha Ataúro, ho nia altitude metru 995 husi tasi. Asesibilidade distánsia husi Dili ba Ataúro hamutuk kilómetru 25, ho durasaun tempu oras 2 durante viajen. Illa Ataúro iha mós knua ida ho naran Atekru ne'ebé lokaliza iha Postu Ataúro, ho nia populasaun uma-kain hamutuk 60 resin, maioria moris nu'udar peskadór no agrikultór. Wainhira viajen ho ró husi Portu Beloi, presiza oras 2 resin foin to'o ba fatin refere. No la'o ain presiza kilómetru 22 hodi to'o iha fatin Atekru. Atekru mai ho nia situa turizmu naturál no ho nia emar bee-laran midar, bainhira simu vizitante ruma iha fatin refere. Bibi sai hanesan animál ne'ebé koñesidu liu iha Atekru. Fatuk gom hanesan fatuk ne'ebé koñesidu liu iha Atekru. No wainhira vizitante seidauk to'o iha Atekru hodi haree fatuk gom, sente viajen seidauk kompletu. Atekru iha nia úniku sítiu turizmu naturál, hanesan fatuk gom, goa, tasi ne'ebé kapás, no rai-henek mutin, inklui anin fresku husi tasi. Atekru moris tuir klima rua hanesan tempu bailoron no tempu udan. Tuir komunidade sira tinan ida, sira uza fulan neen ba buka moris iha tasi. No fulan neen seluk komunidade sira obrigadu buka moris iha rai, liuhusi halo to'os no atividade seluk tan. Ikan fresku, ai-farina, nuu, tunis, inklui tua mutin, sai hanesan ai-han identidade ba emar Atekru sira. Timor-Leste, oras ne'e daudaun kompleta ona tinan 19 ukun rasik an. Maibé, iha Inur Atekru, setór edukasaun, saúde, eletrisidade, bee moos no estrada sai preokupasaun ba komunidade iha fatin refere. Tanba maioria iha komunidade sira susar atu lori sira-nia produtu ba postu hodi hetan osan. Komunidade Atekru maioria uza bee posu ne'ebé kontaminadu ho tasi-been, hodi uza ba nesesidade loroloron nian. Autoridade komunitária hateten, durante tinan naruk nia laran, komunidade barak mak seidauk asesu ba saúde, edukasaun no eletrisidade. Problema ne'e ita liu ba infraestrutura. Liu ba estrada, bee, ahi. Durante desde malae nia ukun to'o Indonézia, to'o ita ukun, komunidade seidauk sente dezenvolvimentu tama ne'e. Ne'e sai problema. Administradór postu Ataúro haktuir, problema ne'e hato'o ona ba governu, maibé seidauk iha solusaun. Ba Ataúro ne'e sei sai difikuldade boot. Ita sempre lori asuntu ida-ne'e, liuliu liga ba infraestrutura báziku, asesu ba iha estrada, asesu ba enerjia eletrisidade ne'e sempre foti asuntu ne'e ba iha autoridade munisípiu Dili, ho mós governu sentrál, maibé bainhira ita liga ba Ataúro nia estatutu ne'e, iha Konstituisaun da RDTL, define ho klaru katak Ataúro sei hetan estatutu espesiál, liuliu tratamentu ekonómiku. Atekru hanesan suku Mandroni, ne'ebé reativa hikas ona tuir kultura iha tinan 2009. Nune'e proposta submete ona ba Ministériu Administrasaun Estatál. Suku Mandroni iha nia papél importante hodi halo kontrolu mós ba área Adara, Arlo, Atekru no Wadalu tuir kultura Illa Manukoko.